عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب الصيد والذبائح. Kita membicarakan tentang masalah korban dan cara penyembelihannya. Jadi ini kitabnya lain dari yang biasanya lah. Bab membicarakan tentang berburu dan menyembelih. Nah, لا يحل الحيوان إلا بالذكاة. Tidak boleh atau tidak halal dimakan hewan apapun kecuali dengan cara disembelih secara syar'i. Hewan apa aja, tapi hewan nang halal dimakan pang, kucing, biar disembelih tetap kada halal. Ini hewan yang halal dimakan itu tidak boleh dimakan dulu kecuali disembelih secara syar'i. Nah, إلا السمك والجراد, kecuali pulang ada pengecualian, kecuali ikan dan belalang. Nah, kalau ikan dan belalang, فتحل ميتتهما, maka boleh aja dimakan bangkainya. Iwak karing ya kalo, bangkai banar itu. Telang tenggiri misalnya dimakan, nah, itu boleh. Kenapa? Karena ikan tak perlu disembelih. Kalau selain ikan dan belalang, sapi, kambing, ayam, itik dan sebagainya, kijang, apalagi kuda, ya Allah, itu harus disembelih dulu, baru boleh dimakan. Tapi disembelihnya nanti secara syar'i. Bagaimana cara penyembelihan secara syar'i nanti ada di bawah. ويحرم ما ذبحه مجوسي. Dan haram hukumnya memakan sembelihan orang Majusi. Orang Majusi ini penyembah api atau penyembah Illuminati misalnya menyembelih. Nah, ini hukumnya haram dimakan. Hati-hati pian mun misalnya ke luar negeri nang banyak orang kafirnya, ya kalo, tuh baik makan iwak aja daripada makan ayam atau makan daging. ومرتد, dan orang nang murtad ini pun diharamkan jua kita memakan sembelihan orang nang murtad. Siapa orang nang murtad tuh? Nang pemeran anu Kiai Haji Ahmad Dahlan dahulu, siapa ngarannya tuh? Itu murtad kalo wahini. Kada ingat lagi ngarannya. Nah, mun ngitu nang nyumbalih, nah, kada halal dimakan. وعابد وثن, dan orang nang menyembah berhala, menyembah patung Buddha, menyembah patung salib, menyembah patung apa lagi? Macam-macam ai. Buhan Hindu. Nah, ini bila menyembelih, sembelihannya kada halal bagi kita. Kada sah kita makan. ونصراني العرب, dan Nasrani orang Arab, orang Kristen Arab. Orang Kristen Arab aja tuh kada sah atau haram kita makan sembelihannya, apalagi orang Kristen kita sini, ya Allah, maginnya. Nah, di bawah sini ada ja sidin, لأن نصارى العرب لم تدخل الدين المسيحي إلا بعد تبديله. Karena para Kristen-Kristen di Arab maupun Kristen-Kristen di wadah kita, itu mereka kada masuk agama nang Nabi Isa nang asli. Nah, إلا بعد تبديله, kecuali sudah dirubah. Jadi Kristen zaman sekarang ini agamanya sudah dirubah. Kitab-kitab Injil mereka sudah dirubah. Nah, فلا يكون لهم حرمة أهل الكتاب, maka tidak ada bagi mereka itu kehormatan orang nang ahli kitab. فلا تحل ذبائحهم ولا التزوج منهم. Maka kada halal lagi sembelihan mereka kita makan, dan juga kada boleh lagi kita mengawini mereka. Mengawini binian mereka, apalagi keluarga kita nang Islam dikawinakan lawan bubuhan nang kafir nang kaya itu, nah, itu kada halal sama sekali. Kita biniannya Islam, kawin lawan bubuhan lakian orang kafir itu kada sah perkawinannya dan diharamkan dan berzina selawasan. Kecuali masuk Islam dulu lakiannya. Nah, kemudian wa yajuzu adz-dzabhu bi kulli ma lahu haddun yaqta'u. Dan boleh menyembelih semua hewan dengan menggunakan alat nang punya ketajaman, nah, seperti lading, apalagi bambu diiris-iris, ya Allah, macam apa, sembilo kah jar orang tuh, napa lagi besi dijadiakan lading atau parang, atau napa, tembaga, ya Allah, dijadiakan lading atau parang. Pokoknya nang mana sesuatu nang landap, nang punya ketajaman, nang bisa membunuh, nah itu diperbolehkan menyembelih memakai ini tuh. Adapun selain nang itu pang, misalnya dipukul pakai pemukul napa nang ini nah, pakai nang ini dipukul nah, lalu mati inya, itu kada boleh, kada halal dimakan. Atau macam pakai mesin pang, mesinnya misalnya napa beputar sorangan tuh nah, kemudian napa landap mesinnya itu, ayam dianuakan kaya ini nah. Nah tuh boleh aja kalau bemesin, asal tangan main. Nah, tangan main. Kalau tangan kada main, kada kawa. Ya kalau lah mun dibiarakan diandak kaya ini nah, inya jalanakan, lalu ayamnya jalan sorangan. Nah, itu kada, itu Abah Guru Sekumpul kada kawa memakan tuh ayam nang kaya itu. Walaupun misalnya bujur aja disembelih pakai napa? Pakai nang benda nang landap, tapi ayamnya jalan sorangan menuju benda tuh nah, andaknya, mbah itu jalan ke situ panggal pinggulunya, andaknya jalan ke situ panggal pinggulunya. Itu bujur aja bendanya landap, tapi napa? Syubhat tadi. Makanya Abah Guru dah hakun makan nang kaya itu. Illa sinna, nah, kecuali memakai gigi. Nah, ini memakai gigi, walaupun landap giginya, kada boleh menyembelih. Misalnya lawan gigi, gigi ngapa misalnya, gigi macan diambil, mbah itu disumbalihakan ka binatang, nah, itu kada sah sembelihannya. Wal azma, dan tulang, tulang misalnya dilandapi, kemudian landap banar sudah lalu disumbalihakan, ini pun kada sah jua penyembelihannya pakai tulang. Wa zufra, dan kuku, memakai kuku, kukunya landap, lalu diambak kacaknya, kemudian mati binatangnya. Nah, ini pun kada boleh jua dimakan. Minal adami wa ghairihi, sama ada kuku, gigi lawan tulang itu tulang manusia, kuku manusia, gigi manusia, atau selain manusia, kuku macan misalnya, atau gigi macan dan sebagainya. Muttasilan au munfasilan, sama ada kuku, gigi lawan tulang tadi masih bersambung lawan ampunnya, atau munfasilan, atau sudah terpisah. Kita natak kuku misalnya, kukunya harat banar landap. Nah, apa, lalu disumbalihakan, kada sah jua walaupun sudah terpisah tadi. Atau misalnya orangnya sakti mandraguna, menyumbalih pakai yang ini aja, menyumbalih sapi pakai tangan, mau ya, sakalinya ada sepanggal sapinya tuh nah pakai tangan sidin aja nyumbalih, itu pun kada sah jua sembelihannya, kada halal dimakan. Wa ma qudira ala dzabhihi, dan hewan yang bisa dikuasai menyembelihnya. Maksudnya hewan nang ada di hadapan kita nang kawa kita tangkap, sama ada inya jinak atau liar, pokoknya kawa kita tangkap, kawa kita ikat, kawa kita hadapakan ke kiblat. Nah, tinggal digayat aja lagi pinggulunya. Nah, itu namanya hewan nang bisa kita kuasai menyembelihnya. Usyturita qat'u hulqumihi wa mari'ihi. Maka disyaratkan kita itu harus memotong saluran napas. Hulqum itu saluran napas, mari'un itu saluran makanan dan minuman. Jadi ingatakanlah, kita nanti di sini menyambat hulqum lawan mari aja lah. Hulqum saluran napas, mari saluran makanan. Jadi di sapi itu, nah ini kepala sapi misalnya, kalau lah. Nah, di sapi itu ada dua buting saluran. Nah, ini saluran napas nang pertama, di belakangnya saluran makanan. Jadi kalau kita memotong itu, ini pagat, nah ini juga harus pagat bujur. Jangan ada separuh aja. Ini pagat, ini separuh. Nah, itu kada kawa jua. Pokoknya harus bujur-bujur pagat keduanya, saluran makanan lawan saluran napas tadi. Nah, di bawah di sidin, Wala yusytaratu qat'ul wadajaini. Nah, kada disyaratkan memotong dua urat lehernya, dua urat lehernya di sini nah. Nah, itu kada disyaratkan memotong dua urat itu. Cuma dianjurkan oleh agama, disunatkan memotong dua urat leher itu jua. Kenapa? Karena dengan terpotong dua urat lehernya, otomatis inya cepat mati. Nah, kada tapi menyiksa. Nah, famata taraka syai'an minal hulqum awil mari. Maka tatkala seseorang yang menyembelih itu mengabaikan sedikit dari hulqum atau sedikit dari mari tadi, saluran makanan atau saluran napas. Jadi kayak ini, hulqum misalnya sudah sempurna panggal. Nah, adapun mari sekalinya ada tersekibit belum panggal bujur, anunya tebika kayak itu nah. Ya kalau lah saluran makanannya tebika aja, cuma kada panggal bujur. Nah, itu napa? Wa matal hayawan, kemudian hewannya sudah mati. Jadi tadi dua saluran dipotong, saluran sebuting kada terpotong sempurna, masih ada sekibit kayak itu, model kayak itu nah. Yang terpotong kan panggal lalu, ya kalau terpisah lalu. Nah, itu tadi dibiarakannya, kada dipotongnya sempurna, kemudian hewannya sudah mati. Nah, napa? Lam yahilla, maka kada halal hewannya dimakan. Meskipun ada aja ulama nang madahakan seperti Imam Ar-Ruyani itu berpendapat kalau sedikit aja jar sidin kada apa-apa. Kada apa-apa. Nah, jadi misalnya supaya jangan bekelahian lawan panitia ya kalau lah tukang penyembelihan misalnya, nah ini sebuting kada terpotong, nah ada anu kada sempurna terpotong, ya ada aja imamnya nang madahakan boleh ya kalau lah. Nah, kawa aja kita ya kalau, cuma nang akan datang itu hati-hati ya, ya kalau lah sampai panggal bujur supaya yakin halalnya itu nah, supaya yakin bujur halalnya kita memakan. Kemudian aw wasala ila haraqatin mazbuh, atau misalnya setelah dipotong ya kalau lah hulqum terpotong, mari terpotong, cuma tadi tabika sedikit. Setelah tabika sedikit itu sudah ai diangkat. Sekalinya dilihati bujur-bujurnya tertutup darah ya kalau biasanya dilihati bujur-bujur, nah kada sempurna potongan sekalinya. Nah, mbah tu napa dipotong baasa, tapi hewannya sudah napa? Sudah berada di haraqatun mazbuh, artinya gerakan nang disembelih, nang bahasa kitanya tu inya kada kawa apa-apa lagi, model lemas loyo kayak itu nah, kada kawa apa-apa lagi. Nah, itu kada halal jua dimakan walaupun mbah itu mati. Cuma wa idza rafa'as sikin, apabila orang nang tukang sumbalih ini menyumbalih kayak ini nah. Nah, menyumbalih, kemudian taangkat sedikit anu nih napa, lading atau parangnya taangkat. Nah, taangkat sekalinya taangkat kayak ini, summa a'adaha fauran, kemudian inya dengan sigap secepat mungkin membuliki kayak ini nah. Menyumbalih sekalinya taangkat, jangan misalnya entah napakah, taangkat kayak ini, lalu dibulikinya baasa secepat mungkin. Nah, itu napa? La yadur, kada apa-apa. Lain halnya misalnya sudah menyumbalih, sekalinya napa? Hulqum pagat, artinya saluran napas pagat, saluran makanan kada pagat, diangkatnya, kemudian napa? Bejalanan dulu sekitar 5 menit, 10 menit, lalu dibulikinya pulang, nah itu kada halal. Tapi kalau nang di situ-situ jua taangkat kayak ini, bulikinya pulang kada apa-apa. Nah, ini maksudnya kayak ini, apabila apa nang maksud taangkat lading itu, mun kayak ini pang misalnya nah, sudah ya kalau menyumbalih lah, hulqum pagat sudah, mari pagat sudah, tuntung bujur-bujur pagat sudah itu nah. Bujur-bujur pagat sudah hulqum lawan mari itu, sampai dua uratnya bujur pagat jua. Sakalinya hewannya kada sing matian, sigar masih macam itik tuh ya Allah lah. Sudah dipotong anu napa, anu nih, saluran napas sudah dipotong pulang saluran makanan, tetap aja jua inya hidup. Nah, kuliling-kuliling sampai kawa makan guguran anunya makanan tuh di anunya sudah di saluran tuh misalnya. Nah, nang kaya apa ngitu? Tuh boleh aja disumbalih baasa. Dipagat pinggulunya bisa, boleh. Nah, wa amma idza ta'anna, nah adapun bila lambat membuliki, misalnya napa sudah tuntung memenggayat, sekalinya sebuting kada terpotong sempurna. Fayusytaratu ay yakuna al-hayawanu 'inda wad'iha tsaniyan fihi hayatun mustaqirrah. Maka disyaratkan hewannya itu ketika menyumbalih nang kedua itu harus ada hayatun mustaqirrah, kehidupan yang tetap. Ya contoh nang paling nyaman tu napa, macam itik tu nah, sudah dipotong, ya kalo lah, napa, saluran makanan, inya tetap kawa bejalan, tetap kawa apa, harakatun ikhtiyariyah tu, gerakan nang normal tu tetap kawa inya. Nah, kawa ja dipotong sambungi pulang. Lain halnya misalnya hewannya sudah kada kawa apa-apa lagi, dipotong baasa, nah itu kada halal lagi. Nah, kemudian wa yundabu ay yuwajjaha ilal qiblat, dan disunnatkan itu menyumbalihnya menghadapakan ke kiblat. Itu kiblat ya kalo lah. Jadi kena isuk misalnya menyumbalih, hadapakan anu urangnya nih, anu napa, hewannya ke kiblat. Wa ay yuhidda syafrah, dan disunnatkan melandapakan parang. Parangnya harus landap-landap. Jadi sebelum menyumbalih diasah dulu bujur-bujur ya kalo lah. Sampai nang misalnya rambut aja kada perlu napa, kada perlu ditarik, diandak aja rambut sudah pagat. Nah, itu luar biasa sudah. Itu paling nyaman menyontohakan ya kalo lah. Jadi lah anu parangnya itu sebelum menyumbalih, rambut itu diandak kaya itu nah, sudah pagat langsung. Wa yusri'a imraraha, dan mempercepat gayatan. Jangan misalnya kaya ini nah menggayat aja. Nah, ini napa, kasian inya ya kalo lah. Jadi harus, nah, supaya lakas. Wa yusammi Allah Ta'ala, dan disunnatkan membaca bismillah. Disunnatakan aja lah, mun kada tabaca kada apa-apa ai. Disunnatakan aja. Wa yusalliya 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam, dan disunnatkan membaca salawat atas Nabi kita. Bismillah, Allahu Akbar, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Wa yaqta'al awdaja kullaha, dan sunnat memotong urat-urat di lehernya itu keseluruhan. Sini kalo urat-uratnya andakannya nah, dipotong jua itu supaya napa, darahnya cepat keluar dan inya cepat mati. Kemudian wa ayyanharal ibila qa'imatan mu'aqqalatan, dan kalau cara penyembelihan onta itu dengan cara ditikam. Yanhar itu ditikam sambil ontanya diikat. Nya model ditikam kaya itu lah, kalau onta tu menyembelih ya kalo, masukakan anu tikamannya ke sini nah, hanya dikaituakan buhannya ya kalo lah. Model lading-lading tu nah, sut jadi masukakan ke sini. Mbah itu hanyar sut tikam buhannya. Kalau nang lain tu kan kalau kita kaya ini ya kalo lah. Nah, kaya itu. Kalau onta tu tikam kaya ini, sumbalih kaya itu, diputar. Wa yadzbaha ma 'adaha mudja'atan 'ala jambihal aisar, dan menyembelih selain apa, selain onta tadi, itu caranya dirabahakan bemiring sebelah kiri. Jadi sapinya dirabahakan ke lambung kirinya. Nang kaya apa tuh? Nah, lambung kiri dirabahakan, muhanya dihadapkan ke kiblat. Berarti ngarannya awaknya arah ke situ ya kalo lah, muhanya arah ke sini. Amunnya muhanya arah ke sini, awaknya arah ke sini, itu lambung kanannya ya kalo. Nah, berarti sapinya arah apa? Sapinya kena arah anu, awaknya arah sini, muhanya di sini. Nah, dihadapkan ke kiblat. Kalaunya sapinya awaknya sebelah sini, muhanya sebelah sini, berarti itu sebelah kanan. Nah, itu kada seperti di kitab ini kan. Nang seperti di kitab ini, rabahakan sebelah kiri, hadapakan ke kiblat. Kemudian wala yaksira unuqaha, dan sunnat apa, dan jangan, sunnat agar jangan memangkung kepalanya. Jadi limbah tuntung disembelih itu jangan dipangkung aja dulu, jangan dipangkung, biarakan aja inya. Biarakan aja. Wala yaslukhaha, dan jangan jua dikuliti langsung. Hatta tamuta, sampai inya mati bujur, hanyar dikuliti, hanyar dipangkung, hanyar ditatak-tatak, napa ngarannya tuh? Anunya, tulang-tulangnya tuh nah. Kenapa? Karena itu menyiksa inya. Inya kan kaya ini, apabilanya kita bujur sudah memotong hulqum lawan mari, artinya apa nih, saluran napas lawan saluran makanan tuh bujur-bujur taputus, nah itu sudah yakin apabila sapinya kada kawa bergerak lagi, berarti yakin tuh sapinya akan mati. Dan kita boleh aja mah mengulitinya langsung boleh. Kita boleh aja mah memangkung inya boleh, tapi kasihan mun belum mati bujur kena tersiksa. Jadi biarakan aja mati dulu. Lain halnya misalnya kada sempurna dipotong, misalnya napa, hulqumnya aja nang terpotong, marinya misalnya kada terpotong bujur. Nah, itu napa? Itu apabilanya dikuliti, apabilanya dipukul kepalanya, itu mati bukan karena apa, karena sembelihan, tapi karena dipukul tuh kada halal jua. Nah, kemudian wa yushtaratu alla yarfa'a yadahu fi athna'idz dzabhi, dan disyaratkan agar jangan mengangkat tangannya saat menyembelih. Ya tadi kenapa? Mana tadi contohnya? Nah, jangan mengangkat tangannya. Artinya kaya ini, kalau inya mengangkat lading tadi, taangkat lading kada apa-apa. Nah, misalnya taangkat lading kaya ini, nah misalnya, nah terlepas kaya ini. Kalau mengangkat tangan misalnya, apa, patangahan menyumbalih, hanyar sebuting napa kulih menyumbalih, nang apa, saluran napas saja terpotong, diangkatnya sudah tangannya, bukan lading lah tadi. Kalau yang pertama tadi mengangkat lading, ada ni mengangkat tangan. Mengangkat tangan kaya ini, nah, baistilah mengangkat tangan kaya ini, nah itu kada boleh. Kalau taangkat lading tadi dikembalikannya secepat mungkin, kada apa-apa. Kalau mengangkat tangan kaya ini, nah, jar baistilah, atau misalnya kaya ini begaru lalu bebulik, nah itu kada sah. Fa in rafa'aha qabla tamami qat'il hulqum wal mari summa qata'ahuma lam tahilla. Apabila inya angkat tangannya sebelum sempurna memotong hulqum lawan mari, saluran napas sudah belum sempurna dipotong atau saluran makanan belum sempurna terpotong, diangkatnya tangannya tadi kaya ini, kemudian dipotongnya baasa, memotong nang mari lawan anu tadi, hulqum tadi. Nah, itu napa? Itu kada sah dimakan. Tapi di bawah ada aja sidin, wa hadza idza raja'a wa laisa fihi hayatun mustaqirrah. Apabila kaya ini misalnya nih, ini misalnya lah, pian menyumbalih, menyumbalih napa? Menyumbalih daging, menyumbalih sapi. Lalu belum, sembelihan itu belum sampai lagi ke saluran makanan lawan saluran napas. Begitu pian mengangkat tangan. Nah, pian angkat tangan, kemudian pian begaru kah atau baapakah misalnya, mengganti napa, mengganti lading kah atau mengganti parang kah? Itu apabilanya hewannya masih sigar, maksud masih sigar itu artinya inya kawa mengaung, amun dilapas misalnya, amun ikatan-ikatannya dilapas kawa begarak bujur-bujur, nah itu napa, kada papa, dibuliki baasa kada papa. Amunnya masih kawa begarak bujur-bujur. Amun inggan sedikit, inggan sedikit aja misalnya kana tatak tu kan kada papa ya kalo lah. Hewannya masih sigar, apalagi mun mahamuk misalnya, masih kawa lagi dibuliki. Karena itu masih ada hayatun mustaqirrahnya. Nah, kalau misalnya kada pang, misalnya hewannya sudah loyo bedahulu, disumbalih sedikit langsung aja lagi nah kaya orang mati kaya itu. Nah, itu kada kawa lagi dibuliki tuh. Bilanya pian buliki kada halal lagi. Nah, habis. Nah, wa ammas shaidu, adapun binatang buruan. Misalnya burung, ya Allah, burung apa, belibis misalnya berburu atau berburu kijang atau napakah. Fa haitsu asabahu sahmu, maka di ketika mengenai anak panah. Ini anak panahnya dengan syarat anak panah nang benda tajamnya itu nah lah, maulah anak panah harus tajam. Nah, benda tajamnya itu kana, sekalinya misalnya kana otaknya, nah mun kana otaknya itu langsung mati ya Allah. Nah, awil jarihatul muallamatu, atau binatang yang terlatih yang bisa melukai. Misalnya anjing, anjing terlatih, anjing pelacak, anjing apa, anjing buruan. Nah, famata qablal qudrati ala zabhihi halla. Lalu binatang buruan tadi nang kena anak panah atau nang ditangkap si anjing buruan tadi, nah itu napa? Apabila mati sebelum kita mampu menyembelihnya, halla, maka boleh aja dimakan. Kalau kita menembak, tapi tembakan itu harus tembakan nang peluru nang tajam lah, bukan peluru nang bulat. Kalau peluru nang bulat itu kada sah dimakan. Apabila mati itu nah, misalnya kaya ini, kita menembak burung pakai peluru nang bulat, apabila burungnya gugur mati kada sah dimakan. Tapi kalau kita menembak burung pakai peluru nang tajam, burungnya mati langsung, nah itu sah aja dimakan. Tapi kalau misalnya menembak burung pakai peluru nang bulat, burungnya gugur, kada kawa tarabang, mbah itu masih sigar inya, kita sembalih, nah itu halal dimakan. Nah, kaya itu. Tapi kalau nang anak panah tajam atau binatang nang terlatih tadi itu melukai aja, kada memakan lah, melukai aja, maka bilanya hewannya itu mati, maka halal dimakan. Apabila hewannya belum mati pang, sumbalih dulu. Ya, kalau misalnya kena anak panah, sekalinya hewannya kada mati, tamandak aja, inya kada kawa apa-apa lagi, cuma masih sigar, sumbalih aja. Jangan sampai kada disumbalih, mun kada disumbalih dibiarakan, kada halal pulang, ya kalo lah. Kenapa? Karena kita sudah mampu menyumbalihnya. Tiba-tiba kita kada menyumbalih. Nah, itu napa? Kada halal lagi. Lain halnya kalau kita kada mampu menyumbalih, misalnya langsung tembak, langsung mati di atas itu jua. Kada apa, itu halal dimakan. Idza arsalahu basirun, apabila nang malapasnya, nang malapas anak panah atau nang malapas binatang buruan tadi itu orangnya melihat, kada buta. Nah, satu. Kemudian tahillu zakatuhu, yang mana orang nang kada buta ini halal sembelihannya. Ya, kalau lah orangnya Islam, kemudian orangnya napa, kada Majusi, kada Nasrani, nah, halal, ya boleh. Walam yamutis saidu bisiqalis sahmi, dan jar sidin binatang buruan itu tidak mati dia dengan sebab tekanan panah. Kalau misalnya kita pas apa, pas memanah, nah ini kan tujum panahan ya kalau lah. Pas memanah sekalinya napa? Sekalinya kena alarnya, kena alarnya. Mbah itu panahnya menancap di anu, lalu inya kada kawa baapa-apa, tatahan di atas itu. Nah, kemudian napa? Kemudian karena inya kada kawa baapa-apa, tatahan di atas itu, kemudian napa, panahnya ini menekan ya kalau lah, ini ngarannya menekan, ditekan oleh si panah, mati burungnya. Sudah beberapa hari misalnya kada kawa ke mana-mana, mati. Nah, itu ngarannya kada halal dimakan. Kenapa? Karena itu dengan sebab tekanan anak panah, bukan dengan sebab tekanan benda tajam dari panah itu. Kada halal. Karena itu peluru nang menekan, peluru nang bulat itu kan menekan, bukan menusuk. Karena itu kan sama aja lawan kita memangkung ayam atau memangkung sapi lawan ngini nah. Bila mati kada halal dimakan, sama. Nah, kemudian bal bihaddihi. Nah, tapi jar sidin dengan ketajaman panahnya nang halal. Kalau dengan sebab tekanannya kada halal. Wala akalatil jarihatu minhu syai'an, dan tidak pula binatang nang anjing, anjing apa? Anjing buruan tadi itu jar sidin kada memakan sedikit pun dari binatang nang diburunya. Kalau misalnya anjingnya menangkap, kemudian dimakannya sedikit, entah makan dagingnya kah, atau makan matanya misalnya dimakannya, nah itu kada halal lagi dimakan. Fa in mata bisiqalil jarihati halla. Nah, apabila binatang buruan tadi mati dengan sebab tekanan hewan terlatih, anjingnya misalnya menangkap kambing atau menangkap kijang, lalu ditindihinya kada kawa ke mana-mana lagi si kijang ya kalau lah, sampai misalnya 2 hari 2 malam mati, nah itu halal dimakan. Kenapa? Karena dengan sebab ditekannya, kada dimakannya, cuma ditindihinya aja. Misalnya sampai 2 jam atau 3 jam ditindihi si anjing, lalu hanyar aja kita mendapatinya, ya kalau mati sekalinya nang ditindihi anjing tadi, kijangnya, itu halal dimakan. Wa in asabahu sahmu fawaqa'a fi ma'in aw ala jabalin summa taradda minhu famata aw ghaba anhu ba'da an juriha summa wajadahu mayyitan lam yahilla. Nah, apabila misalnya sudah kana anak panah, bujur-bujur kana tujumnya itu nah, kana tujumnya misalnya kana napa? Kana awaknya lah, bukan kana pinggulu atau bukan kana muhanya, kana awaknya. Kalau kana muhanya, itu yakin sudah, napa? Itu yakin bahwasanya itu pasti mati karena anak panah. Kalau kana muha atau kana otaknya. Ada ini kana awak. Nah, setelah kana awak, fawaqa'a fi ma'in, lalu jatuh ke dalam sungai. Nah, au ala jabalin, atau jatuh di atas gunung atau di atas batu atau di atas pepohonan tadi, summa taradda minhu, kemudian jatuh atau napa, lamas dari sebab nang gugur ke gunung atau gugur ke batu atau gugur ke banyu tadi. Famata, lalu mati hewannya. Nah, au ghaba anhu. Nah, ini kita langsung ke jawabnya dulu. Famata, kemudian hewannya mati, lam yahilla, maka kada halal dimakan. Kenapa jadi kada halal dimakan? Karena itu ada keraguan. Keraguan antara mati karena anak panah kah, atau mati karena tinggalam, atau mati karena tahantup batu di gunung. Ya kalau, nah itu ada keraguan tuh kada halal dimakan mun kaya itu. Penyebab matinya ini kada kawa kita ketahui. Lain halnya kalau penyebab mati ini pasti kita kawa ketahui, nang kaya apa? Kita mamanah kana muhanya, gugur ke banyu atau gugur ke batu, itu sudah Waktu napa? Waktu kena muha itu kita panah sudah mati. Kada apa-apa tuh. Kalau ini kena awak, gugur misalnya, kalau lah pas kepalanya nang terdahulu tergugur, mati inya, nah itu bisa mati karena gugur. Nah itu kada halal dimakan. Au ghaba anhu ba'da an juriha, atau misalnya binatang buruan tadi itu hilang setelah dilukai. Misalnya melukai kijang, kita panah, melukai, bukahnya. Kita berak-berak-berak ke mana-mana, sampai misalnya sampai 5 jam, 10 jam kita cari mana kijangnya. Kemudian apa? Mati. Summa wajadahu, summa ini kan artinya jedanya lawas. Bisa 10 jam, bisa 12 jam, bisa isuknya hanyar dapat, mati. Nah, ini napa? Kada halal jua dimakan. Kenapa jadi kada halal? Karena kada tahu matinya ini sebab panah ngitu kah atau dengan sebab nang lain. Kada tahu kita. Nah, itu kada halal jua. Nah, ini misalnya nih kejadian nih ada semalam di Banjarbaru jar kejadian buhannya bekisah, wa idza nadda ba'irun wa nahwuhu, apabila misalnya ontanya bukah atau misalnya sapinya bukah nang handak dikorbanakan nih bukah, mbah itu napa liar pulang, ngalih banar ditangkap nih, wa ta'adzdzara radduhu, dan ngalih menangkapnya. Kada kawa apa, pokoknya kada kawa diapa-apai tadi, ngalih banar menangkapnya. Au taradda fi bi'rin, nah ini kejadian nang nyata nih, atau misalnya napa, kambing jatuh ke dalam sumur. Wa ta'adzdzara ikhrajuhu, dan sulit mengeluarkannya, nang secara hidup kaya itu nah sulit mengeluarkan, bisa hamuk-hamuk inya. Nah, nang kaya apa caranya? Faramahu bihadidatin, lalu inya tombak dengan benda landap, fi ayyi maudhi'in kana min badanihi, di tempat mana aja dari badannya ditombak di situ, misalnya di dalam sumur kada kawa ditangkap ya kalo, amun ditangkap napa? Misalnya sapi dalam sumur, min kita masuki ke dalam situ napa, bila inya masih hidup bisa bekelahi kita, ditanduknya kita ya kalo lah, ngalih dah. Nah, nang kaya apa caranya? Ditombak dari atas kaya itu nah. Sut. Nah, kemudian apa? Fi ayyi maudhi'in kana min badanihi. Di tempat mana aja, mun urang nang ahli menombak tuh, mun kawa menombak di kepalanya sini nah. Ya kalo lah. Jadi ketika misalnya kana kepalanya, sut. Jadi pas menancap di kepalanya, lalu mati inya. Famata, lalu mati, halla, maka boleh dimakan. Kada perlu tadi menyumbalih nang saluran makanan, saluran napas tuh kada perlu lagi. Kenapa? Karena ini ngalih. Ngalih, kada kawa diapa-apai. Nah, habis. Nah, kemudian sudah kalo tadi pahamlah cara penyembelihan tadi, ya kalo, sudah rasanya sudah jelas banar. Tapi ini khusus lalakian ya kalo, mun babinian kada bisa ya kalo. Nah, kemudian faslun wa yundabu liman wulida lahu waladun. Nah, jadi ini kita membicarakan tentang akikah lah. Dan disunnatkan bagi orang yang dilahirkan baginya anak. Siapa orang nang dilahirkan baginya anak? Ya abahnya ya kalo lah. Nah, jadi abahnya ini disunnatkan. Abahnya nang maakikahi. Nya kaya ini di dalam beberapa kitab itu, selama mulai lahir sampai sebelum balig itu disunnatkan kepada abahnya maakikahi. Apabila kada diakikahi, maka anak itu tergadai. Maksud tergadai itu para ulama menafsirkan kaya ini. Pian tuh bisi anak, pian nih bisi anak. Kemudian anak pian itu mati waktu lagi halus. Nah, itu kan jar Rasulullah, nah, kalo inya kawa memberi kita syafaat kalo di hari kiamat kena. Nah, apabila misalnya kada pian akikahi, itu pemberian syafaatnya itu bisa tertahan tuh, terhijab gara-gara kada kita akikahi. Nah, itu hikmahnya dari maakikahi anak nang umur 7 hari dan tujuh, tujuh, tujuh berikutnya. Supaya apa? Supaya nanti ketika misalnya, nauzubillah pang ya kalo lah, mudahan anak-anak kita berataan panjang umur. So, kalu-kalu misalnya inya meninggal sebelum balig, umur 5 tahun, umur 4 tahun, umur 2 tahun meninggal, nah itu nanti inya walaupun kita bisi anak saikung aja, bisi anak saikung, sudah kita akikahi, itu di akhiratnya bisa beri syafaat. Dan 100% kawa beri syafaat, sudah yakin. Nah, kalau belum diakikahi, itu tergadai. Artinya apa? Kita handak minta syafaat kena lawan inya di akhirat, Kada kawa baapa-apa. Inya tergadai. Pian jua salahnya, jangan apa garang kada maakikahi ulun, jar. Nah, itu maksudnya di sini. Nah, jadi kepada abahnya itu disunatkan. Jadi ini abahnya lah, duitnya duit abahnya jua, jangan duit inya misalnya kalau ai sudah lahir sekalinya napa? Sekalinya bilanya anak ikam ada misalnya nang bawasiat, misalnya kainya kah, bila anak nyawa lahir lah kena tu nah duit 100 juta julung lawan inya. Nah, lalu misalnya lahir, nah, baakikah tu akikahnya duit abahnya, bukan duit 100 juta nang gasan inya tadi, bukan. Ay yahliqa ra'sahu yaumas sabi'. Disunatkan abahnya ini menggundul kepalanya pada hari ketujuh, yaitu hari akikah tadi. Salajur maakikahi. Bila kada kawa hari ketujuh, inya hari ketujuh itu dimulai, misalnya mun lahirnya siang hari tu dihitung satu hari ta. Mun lahirnya malam pang, dihitung satu hari nang tanggal isuknya. Nah, misalnya malam ini malam apa? Malam Sabtu ya kalau lahir. Nah, berarti mulai hari Sabtu tu dihitung, bukan hari Jumat lah, tapi hari Sabtu. Mun imbah maghrib, tadinya kan Hijriah itu perhitungannya limbah maghrib. Wa yatasaddaqa biwazni sya'rihi dzahaban aw fiddatan, dan disunatkan bersedekah setimbang rambutnya nang digundul tadi, zahaban aw fiddatan, emas atau perak. Jadi emas apa, rambutnya ditimbang di timbangan emas, nang orang bejual emas tu ada kalau timbangannya buat di situ berapa, 0,0009 misalnya beratnya. Nah, seitu pang berapa 0,0009 tu emas 99, seper dari seper-90. Kalau wahini misalnya sejuta, ya disunatkan misalnya 10.000 ya kalau lah. Nah, 10.000 basadakah. Kenapa? Karena emas tu kada kawa lagi ya kalau nang emas nang halus-halus tu kada kawa ditimbang. Jadi duit aja gantiannya kada apa-apa. Kemudian wa ay yu'adzana fi udhunihil yumna, dan disunatkan maazanakan di telinganya nang sebelah kanan ketika lahiran tadi abahnya nih. Wa yuqima fil yusra, dan diqamatakan di sebelah kiri. Summa in kana ghulaman, kemudian jika inya kolehan anak itu lalakian pang, nah, zubiha anhu syatani, disembelih dari si anak lakian tadi dua ikung kambing, tujziyani fil udhiyah, yang mana sah dua ikung kambing itu dikorbanakan, yaitu nanti di sini kambingnya umur 2 tahun, disembelih dua ikung. Amunnya seikung aja pang, kada papa, misalnya kada beduit jar, kawa nukar kambing seikung aja, maka bisi anak lakian, kawa nukar kambing seikung aja, ya sudah kada papa. Mbah dikredit lah jar kena kambing seikungnya, kenapa sudah beduit kada perlu. Biar aja sudah misalnya kawa nukar kambing seikung ya kalau lah, bisi anak lakian nih kawa nukar kambing seikung, mungkin kena dikredit ja supaya napa, kena akan datang kawa nukar seikungnya pulang ya kalau. Nah, tu kada perlu lagi sudah, kulihan seikung sumbalih diakikahakan sudah, itu sudah jadi aja sudah, kada perlu dua. Mun kada kawa menukarakan dua tadi, mun kawa nukar dua ya kalau, ya harus dua. Nah. Wa in kanat jariyatan fasyatun. Nah, apabila anaknya itu bebinian pang, maka akikahnya seikung kambing aja, kada perlu dua-dua. Wa tudbahu bi hulwin, dan dimasak dengan nang manis-manis. Napa nih, asam manis misalnya, atau nang masak gula habang ya kalau. Nah, dan akikah ini itu dagingnya gin pian seutuhnya, itu akikah, lain kurban. Kalau kurban itu kan nanti itu diwajibkan orang nang bekorban itu memberikan daging, mensedekahkan daging kepada fakir miskin seini nah, diwajibkan. Sisanya kawa pian bawa bulik berataan. Amunnya misalnya kada handak babarian orang, boleh. Nah, kalau akikah itu sebukuan ampun pian, boleh aja pian makan sekeluargaan. Cuma dianjurkan apa? Dianjurkan dimasak, diundang orang banyak, dipengantenakan kah, atau diapai lagi, dihaulakan kah, sama aja. Boleh aja. Karena kan akikah ini kada ada kewajiban kita menjulung daging seini aja kada ada kewajiban, apalagi nang sebukuan sapinya ya kalau. Nah, kemudian jar Rasulullah dianjurkan jua itu nah, kalau baakikah itu tuh batisnya tuh nah julung lawan bidan, batis nang kambing tadi Julung lawan binian tuh disunatkan tuh, Rasulullah pernah menyuruh Siti Fatimah, jar Rasulullah, Siti Fatimah ini julung batis kambingnya ini ka wadah bidan nang melahirkan Hasan Husin. Wala yaksirul azma, dan jangan memecah tulangnya. Biasanya ya kalau bila kita beakikah ya lo, tulang kambing tuh dalam piring ada jua terbuat, nah, makanya bagus. Kemudian wa yufarriqu 'alal fuqara, dan dibagi-bagi kepada orang nang miskin. Ya dibagi-bagi, diulah nasi bungkus bagi-bagi. Atau misalnya mun kada napa, undang mereka untuk makanan ke rumah. Atau tadi jadiakan acara haul, sama aja jua. Wa yusammihi bismin hasanin, dan anak itu dingarani dengan nama nang bagus lah. Jangan nama nang kada bagus. Ka Muhammadin, seperti nama Muhammad, wa Abdurrahman, dan seperti Abdurrahman. Nah, itu nama-nama yang dianjurkan oleh Rasulullah. Nah, kemudian terakhir kita membicarakan tentang kurban. Ya, kalau kita dudiakan nih, ya kalau lah. Nah, hiya sunnatun muakkadatun. Berkorban itu yang perlu kita kacak dulu hukumnya sunat muakkad. Bukan wajib lah, tapi sunat muakkad. Nah, kada kawa kurban itu menjadi wajib kecuali dinazarkan atau tanazarakan. Dinazarkan atau kada sengaja tanazarakan, bisa jadi wajib. Misalnya, kaya apa Pak Anang, tahun dudi pian bekorban kah? Ih, aku tahun dudi bekorban. Nah, itu bahaya tuh. Sidin jadi wajib tuh, kada boleh umpat makan kena. Bahaya. Atau misalnya napa, tahun dudi aku bekorban kena jar. Kada apa-apa misalnya, tahun dudi aku bekorban kena, buatakan aku tahun dudi bekorban di arisan. Nah, itu bisa jadi wajib. Kada napa jar kita tuh lah, kada napa, kada boleh umpat makan. Atau misalnya kaya ini, ini sapinya sudah ada, kemudian datang ampun sapi. Ini sapi pian kah Pak Anang? Ini sapi kurbanku, jar sidin. Nah, itu wajib jua. Kada boleh dikorban, kada boleh umpat makan sidin. Nah, lain halnya misalnya, nah ini sapi kurban sunatku, nah itu boleh aja. Atau misalnya tahun dudi, insya Allah aku bekorban, boleh, boleh aja mun insya Allah. Kenapa? Karena bernazar kalau ada pentaklikan itu kada dianggap sah. Apalagi pentaklikan insya Allah, sama kita sembahyang jua, usolli fardal isya'i insya Allah, dan itu kada sah niatnya. Aku sembahyang fardu isya insya Allah, itu kada sah niatnya, ada pentaklikan. Yundabu liman aradaha alla yahliqa sya'rahu, disunatkan bagi orang nang handak bekorban itu jangan dulu menggunting bulu-bulunya nang ada di badannya, wala yuqallima zufrahu, dan jangan memotong kuku-kukunya, fi asyri Dzulhijjah, pada 10 hari pertama bulan Zulhijjah, hatta yudhiya, sampai disembelih kurbannya. Jadi kalau misalnya isuk disembelih, nah berarti hari ini jangan memotong kuku dulu. Nah, setelah disembelih kurbannya, hanyar boleh begunting, hanyar boleh memotong kuku-kuku, merarak bulu-bulu, hanyar boleh. Sebelum itu kan jangan. Kenapa? Karena amunnya kita potong kuku kita, kukunya asalnya panjang kaya ini nah. Pas sudah hatan bekorban misalnya bahandap, nah ini kita ada kerugian. Kenapa? Karena kita ini dicatat oleh malaikat dari ujung rambut sampai ke ujung batis, itu sepanjangan inggan mana itu diberi pahala. Kalau kita tatak, nah ini kada dapat pahala, inggan sini aja dapat pahala. Nah, gitu. Wa yadkhulu waqtuha idza tala'atis syamsu wa madha qadru salatil idi wal khutbataini. Dan masuk waktu penyembelihannya itu sudah terbit matahari pada hari raya Idul Adha, yaitu pagi tadi. Wa madha qadru salatil idi wal khutbataini, dan harus berlalu sekedar waktu pelaksanaan salat hari raya dan dua khutbah. Berapa tuh pelaksanaan dua hari raya misalnya? Sembahyang 5 menit, dua khutbah 10 menit. Berapa? 15 menit, ya sudah. 15 menit, mbahnya timbul matahari, timbul matahari itu kan kada boleh sembahyang dulu sampai matahari itu seujung tombak atau jar kita hitung 18 menit. Nah, hanyar boleh sembahyang. Nah, mulai di situ hitung, mulai nang anggap aja misalnya jam 6 lewat 45. Nah, itu sudah boleh kita sembahyang Idul Adha. Nah, hitung 15 menit, jam 7, jam 7 tuh hanyar boleh disembelih. Sebelum jam 7, kada sah kurbannya bila disembelih. Wahini pang, wahini sah banar sudah. Cuma jangan malam, kalau malam menyembelih hukumnya makruh. Kecuali misalnya sapinya handak apa, pina ada kena corona misalnya, pina handak mati, nah sudah lakas-lakas saja sembelih, kada apa-apa lagi, ndak. Wa yakhruju bi khuruji ayyamit tasyrik wa hiya salasatun ba'dal id. Dan waktu habis penyembelihan itu apabila sudah lewat hari tasyrik, yaitu 3 hari setelah hari raya Idul Adha, tanggal 11, tanggal 12, tanggal 13, yaitu kena hari Senin yang lah habisnya, limbah asar sebelum maghrib hari Senin. Nah, itu habisnya. Kalau ya misalnya ada pulang handak berkorban misalnya hari Senin, hanyar aja julung duit misalnya sapinya ada, atau hanyar aja julung sapi asar, tuntung limbah asar hari Senin, nah tu sawat aja, sembelih aja langsung sudah. Wala tajuzu illa bi ibilin aw baqarin aw ghanamin. Dan kada sah korban apabila, kecuali dengan menggunakan onta atau sapi atau kambing. Amun banteng itu kada sah ja, banteng itu kan sapinya apa, liar. Kalaunya hadangan tu sah haja. Itu sejenis hadangan nih. Kijang pang, kijang kada sah jua. Pokoknya tiga buting ini tadi. Onta, sapi, hadangan atau kambing. Nah. Wa aqallu sinnihi fil ibil khamsu sinin. Nah, minimal umur onta itu 5 tahun nang sah dijadikan kurban. Di bawah 5 tahun kada sah. Wa dakhala fis sadisah, dan menjalani umur 6. Menjalani umur 6. Jadi untanya ini sudah sempurna 5 tahun. Tahun 2001 inya lahir, tahun 2000 inya lahir, 2006 sudah masuk. Nah, berarti apa? Untanya sudah 5 tahun. Nah, itu sah dijadikan kurban. Wa fil baqari wal ma'zi sanatan. Nah, untuk sapi lawan kambing itu 2 tahun, wa dakhalat fis salisah, menjalani tahun nang ketiga. Mun sapinya lahir tahun 2018, masuk 2019 berapa? Setahun. Masuk 2020, 2 tahun. Nah, ini balum lagi nih. Balum kawa dikurbanakan lagi. Kecuali 2021 hanyar kawa dikurbanakan. Wa fid dha'ni sanatun, dan pada domba, nah ini kambing domba ini khusus, kada sama lawan kambing-kambing biasa. Nah, ini sanatun, cukup setahun. Kada apa-apa. Wa dakhala fis saniyah, dan masuk ke umur nang kedua. Atau jar sidin pada masalah domba ini, jar sidin apabila giginya sudah guguran, walaupun belum sampai setahun boleh dikurbanakan. Bila giginya sudah guguran, kawa aja dijual gasan bekorban. Apalagi mun anum-anum kini nyaman banar dagingnya ya kalo lah, kada tapi layat. Wa yujzi'ul badanatu an sab'atin, dan sah seikung onta dari tujuh orang, sah. Jangan lebih pada tujuh orang lah, harus inggan tujuh orang aja. Amun labih, kada sah. Jadi siapa nang kana tu kada tahu. Misalnya orang baarisan 21 ikung ya kalo lah, 21 orang baarisan. Sedangkan, nah, wal baqaratu an sab'atin, sapi itu tujuh ikung aja untuk tujuh orang. Tiba-tiba nang masuk di dalam list nama seikung sapi itu napa? 21 ikung. Kenapa? Karena ini baarisan. Nah, kadada lagi pembagian apa jar kita, pemisahan antara tujuh ini kadada, dan kadada akad hutang behutangan misalnya kan. Misalnya Haji anu, Haji A, Haji B, Haji C, Haji D, Haji E, Haji F. Nah, nang ini tahun ini nang giliran kana arisan. Nah, Haji Z misalnya sampai Z, ini napa ampunnya jua kan, lawan sapi itu ampunnya jua karena nukar bersamaan. Nah, karena nukar bersamaan ini mau kada mau harus ada akad hutang behutang dulu. Nah, ujar Haji A, B, C, D, anu, aku behutang lawan bubuhan ikam lah. Ini jadi ini sapi ini milik kami betujuh sudah. Nah, sudah sah. Lain misalnya kadada pembagian kayak itu, tiba-tiba langsung disumbalih, itu kadada nang sahnya untuk nang 21 kan. Sedangkan di sini sidin memadahkan tujuh aja, kada mau 21 orang. Kadada penentuannya itu nah. Wala tujzi'u syatun illa an wahidin, dan kada sah satu kambing kecuali untuk satu orang. Jadi satu kambing itu sahnya untuk seikung aja. Nah, Untuk apa bahasa kitanya tuh atas nama seikung. Nah, kalau misalnya seikung maatasnamakan keluarganya, nah itu bujur aja. Macam Rasulullah kan menyumbalih, jar Rasulullah, aku ini menyumbalih kambing untuk diriku dan untuk semua umatku. Itu bujur aja sidin membagi-bagi pahala, bujur aja. Tapi kalau misalnya atas namanya nang bekorban itu seikung aja nang sah. Cuma pahalanya kawa dibagi-bagi. Mun atas namanya kada kawa dibagi-bagi nang orang serumahan misalnya. Wa syatun afdalu min syarikatin fi badanatin, dan kambing itu lebih afdal daripada berkongsi pada seikung onta atau seikung sapi. Seikung kita nih bekorban seikung kambing lawan orang nang bekorban betujuh ikung, apa, tujuh orang bekorban seikung sapi. Ini sidin seorangan seikung kambing. Ini orang betujuh seikung sapi. Nah, lebih afdal nang seikung kambing ini daripada nang tujuh orang seikung sapi tadi. Wa afdaluha al-badanah. Nah, nang paling afdal dikorbanakan itu napa? Onta. Itu nang paling afdal, ontanya pulang nang lamak. Summal baqarah, kemudian ranking kedua itu sapi. Kemudian summal dha'nu, kemudian ranking ketiga domba. Summal ma'zu, ranking keempat kambing biasa. Itu nang paling afdal dikorbanakan. Wa afdaluhal baydha, dan nang paling afdal pulang warnanya warna putih. Ini pang warna apa ditukar nih? Warna hirang jar nah. Ini hirang ini ranking terakhir. Mun kawa kita tahun dudi kita ya kalo lah harus memilih bujur-bujur nang warna putih itu. Kada ada lagi ya kalo lah, ini terdahulu orang sudah maambil. Harus warna nang paling afdal warna putih. Kemudian kada kawa nang warna putih, summa safra, warna kuning. Nah, kemudian kada kawa warna kuning, summal balqa, kemudian warna-warni hitam putih. Nah, summa sauda, nah ini yang terakhir warna hirang, ini terakhir. Nah, tapi kada apa-apa, ini sah aja ya kalo lah. Cuma baafdal-afdalan aja. Bahasa kitanya amunnya bubuhan RT di sini warna hirang, RT di sana putih, nah lebih afdal RT di sana ya kalo lah. Nah. Wa tusytaratu salamatul udhiyati 'anil uyub allati tanqusul lahma. Dan disyaratkan hewan korbannya itu selamat dari kecacatan, nang mana kecacatannya mengurangi daging. Artinya maksudnya di sini kecacatannya itu sudah lawas sehingga inya napa? Inya kada tapi mau makan. Nah, itu sudah isya lah. Nah, sampai di sini gin lah, ini nyaman aja sudah nah anunya nih. Nah, jadi intinya tadi ringkasnya nih nang paabisan gini aja nah. Wa yundabu ayyakula sulus, dan mana nih? Oh, di sini nah. Kita ringkas saja gin lah. Wal afdalu ayyadzbaha binafsih, nang paling afdal inya menyumbalih sorangan. Amunnya, jadi tadi jar bubuhan anu tadi ada di sana, amunnya menyumbalih sorangan dianya baik unda makan aja seberataan. Jadi napa ngini aja, seini aja nang dijulung ke orang fakir miskin, sisanya unda aja sorangan makan jar. Artinya menyumbalih di dalam rumah sorangan, di area sorangan, ya kalo menguliti sorangan, itu napa? Nah, itu boleh, boleh aja seberataan diambilnya, boleh aja. Tapi disedekahkannya sedikit seini tadi, boleh. Fa illam yuhsin falyahdur. Nah, apabila misalnya inya kada bisa menyumbalih pang, kada bagus menyumbalih, apalagi gatar-gatar misalnya, nah tu jangan. Falyahdur, mahadiri aja cukup. Nah, wa yajibu an ayyanwiya inda dzabhi, dan wajib inya berniat ketika menyembelih tadi. Jadi orang-orang nang bekorban, apabila inya menyerahkan perwakilan ke penyumbalihan, menyerahkan perwakilan ke penyumbalihan, menyembelih aja. Jadinya, nah, ni ulun wakilkan sapi ulun ni, pian nang menyumbalih. Kada ada mewakilakan niat. Orang tu harus hadir tu waktu penyembelihan. Jadi waktu tukang sumbalih menyumbalih, inya tu berniat. Berniat rahatan melihat orang menyumbalih tadi. Lain halnya kalau misalnya pian wakilakan, nah, aku wakilkan sembelihannya lawan niat-niatnya. Nah, itu kada perlu hadir, kada apa-apa. Kenapa? Karena tukang sumbalih sudah meniatakan di situ. Amun pian mewakilakan, ulun serahkan sapinya untuk pian sumbalih aja, kada ada mewakilakan niat, menyerahkan nama aja, misalnya ngaran ulun gini aja, kada ada perwakilan niat. Nah, itu pian harus hadir sambil berniat kena di situ. Atau tadi walaupun kada menyerahkan nama, walaupun tukang sumbalih kada tahu ini sapi siapa, ya kalo lah, tapi kita hadir, kemudian kita berniat waktu disumbalih, sah aja sudah. Amunnya kada berniat kaya itu pang, kada sah untuk nama kita nih, kada sah kurbannya itu. Bila kada ada niatnya tadi. Jadi sembelihan biasa ai. Wa yundabu an ya'kula sulus. Nah, nang disunatkan lah, ini disunatkan agama. Kalau dibolehkan agama tadi maambil seikungannya dibawa bulik boleh, itu dibolehkan. Asal tadi dijulung sekilo barang misalnya dibariakan ke orang, disedekahkan, sisanya nang 120, 119 kilo misalnya dibawa bulik sorangan, boleh. Nah, cuma nang sunnatnya, nah ini cara nang cara Rasulullah. Wa yundabu an ya'kula sulus, disunatkan agar inya umpat makan itu sepertiga. Jadi orang nang bekurban itu disunatkan umpat makan sepertiga. Bahkan ada qaul ulama yang mengatakan bahwasanya orang nang bekorban itu wajib umpat makan sapinya nang dikorbankan tuh. Ada nang ini korban sunat lah. Apabila seseorang bekorban korban sunat, inya wajib umpat makan di sapi ngitu. Ini ada ya kalo nang madahkan nyawa kada boleh umpat makan jar. Nah, itu salah. Itu kada paham. Pokoknya paling kada banar orang nang bekorban tuh wajib memakan sekilo atau misalnya seini nah. Itu wajib tuh mun maamalakan qaul ulama tadi. Tapi jar sidin disunatkan inya makan sepertiga. Amun sapinya 90 kilo atau 120 kilo, berapa? 40 kilo inya makan, dianjurkan ya kalo lah. Mun orang betujuh pang 40 bagi tujuh, berapa ta? Nah, bagi-bagi aja situ. Wa yuhdi as-sulus, dan dibariakan sepertiga. Ini dalam keadaan mentah dibariakannya. Dibariakan ini kepada siapa? Kepada orang-orang yang sugih. Soalnya dibariakan itu kada boleh dijual lagi. Nah, kemudian wa yatasaddaqa bisulus, dan inya sadakahakan sepertiga ini kepada orang-orang nang miskin. Soalnya orang miskin ini kawa pulang inya menjual, inya memilikinya. Nah, wa yajibu tasadduqu bi syai'in. Nah, wajib orang nang bekorban ini mensadakahakan sedikit dari daging nang dikorbanakan tuh. Jadi seini nah, sedang aja lah. Sisanya misalnya diambilnya berataan, kada apa-apa. Soalnya di sini redaksinya wajib, nang wajib itu mensedekahkan sedikit aja, sisanya ampun inya berataan masih. Lain halnya misalnya mun jar ampunnya aja sudah, sapi ini kubariakan lawan bubuhan ikam panitia ai. Nah, terserah panitia ai, handak dimasak, handak diapai, boleh aja sudah. Wal jildu yatasaddaqu bihi, dan kulitnya itu bisa disedekahkan, au yantafi'u bihi bil baiti, atau ampunnya ambil, ampun nang korban ni maambil kulitnya, imbah itu dimanfaatakannya di rumahnya, diulah tarbang kah, atau diulah dauh dan sebagainya, atau inya bariakan ke urang, imbah itu urang nang dibari ini maambil dijualnya boleh. Nah, amunnya ampunnya sapi maambil, dijualnya kulitnya, nah itu kada sah, jualnya haram hukumnya. Atau misalnya tadi ampunnya sapi, sakalinya tukang tarbang, nang baulah tarbang, nang sayuti misalnya. Mbah itu napa? Diambil sidin nih, sidin bakorban, diambil sidin kulitnya, diulah sidin tarbang, dijual sidin di toko sidin. Nah, itu kada sah jual belinya. Wala yajuzu bai'uhu, dan kada sah menjual kulitnya. Wala bai'u syai'in minal lahmi, dan kada sah jua menjual dagingnya. Pokoknya ampunnya itu kada sah menjual kulitnya, ampunnya kada sah menjual dagingnya. Kalau lain ampunnya dibariakan sidin, asal orang miskin aja lah, lain orang sugih, itu sah aja dijualnya. Wala yajuzu lahul aklu minal udhiyatil manzurah. Nah, kada boleh apabilanya korbannya itu dinazarkan atau korban wajib, inya kada boleh umpat makan. Sedikit pun kada boleh umpat makan. Inyanya nih, inyanya atas nama inya. Mun keluarganya kada apa-apa ai, boleh ai. Inyanya nang kada boleh. Nah, habis ya Allah. Wallahu subhanahu wa ta'ala.